Айда кошким «Юмок» тревел-шоуын. Бикуз Александров, детектив, удмурт шаерысь тунсыко интыосы вуылэ но ышемзэ утча, умойтэмзэ шарая, валантэмзэ сэрттэ. Чик. Ӟечбуресь, гажано Бикуз, мон кылылӥ, тӥ туж тодмо детектив шуыса. Октябре мон стендап-концерт ортчытӥсько, билетъёс вузамын ни, нош валтӥсь стендапчимы Лопшо Педунь ышиз. Сотэк калык концертэ уз лыкты. Лопшолэсь туспуктэмзэ ыстӥсько, туж курисько, шедьтэ вал сое, гажаса, оскыса, Александр Бикузин. Вот тон кыӵе, Лопшо Педунь. Нош кызьы сое шедьтыны? Кулэ малпаськыны Лопшо Педунь кадь. Лопшо Педунь яратэ тунсыко историосты, серемес мадёнъёсты. Нош историос кытын? История паркын. Айда кошким. Та машинаез мыным кузпалы сётӥз. Мынамез асламез яратоно автомобиле ремонтын на. Та валэз но туннэлы дасяно. Сюрес шедьтэмын. Кыӵе чебер куараё воргоронэз шедьтӥллям, а? Татын ӧвӧл кадь умой коркаос. Тӥни отын умой коркаос. Чебер коркаосды татын вань, нош Лопшо Педунь ӧвӧл. Здравствуйте. Скажите, вы не видели здесь Педуня? Нет. Извините. Лопшо Педунь, но он у нас рядом в лесу бегает. Но весёлый парень, я знаю это точно. Я раньше книжки про него читал. Шулдыр. Кыӵе ӟеч история паркын, но Лопшо Педунь татын ӧвӧл. История парклы дунъет сётӥсько. Чеберлык 5, чылкытлык 5, семьяен шутэтсконлык 5, серемлык 2. Татын тодо Лопшо Педунь сярысь, но со татын ӧвӧл. Тодӥсько, Лопшо Педунез утчано тужгес удмурт ёросысь. Навигатор, возьматы мыным сюрес самой удмурт ёросэ. Самой удмурт ёрос Пичи Пурга? Пичи Пурга, «Шемья» кафе. Тодӥськом, Лопшо Педунь яратэ шемьяны. Со татын дыр. Ну мар, лэсьтом «Шемья» кафелы дунъет. Усьтэмлык 0. 0, 0. Чырткемесь. Ой, Господи, так. Яра одӥг юан сётыны. Мон утчасько Лопшо Педунез, кытысь сое пумитаны луоз меда. А тӥ со пала мынӥськоды вал ук? Тодӥськоды-а, кытын Лопшо Педунь улэ? Уг. А может, кыӵе ке анекдот тодӥськоды серем? Уг, уг. А серекъяны яратӥськоды-а? Туж. А кӧня ке серекъяло вал милемлы? Тау. Только лыдӟи книгаез. А книгаез мар гожтэмын вал? Кызьы армие служить кариз, кызьы, кызьы попез албасо. Валъёссэ лушкаса кошкем? Маялтэм. Табере шур доры со тымылэм. А тӥни отын сыло. Мынэ, иначе. А тӥляд, тӥ Алдар агай ӧвӧл-а асьтэос? Куддырак дыр луэ ик. На самом деле. Эшъёс, ми матын ни Лопшо Педуньлы. Лопшо Педунез утчаны кулэ, шедьтыны кулэ мыным. Кытысь сое шедьтыны луэ? Мог тут как-то. Может, серемес мадесъёссэ тодӥськоды? Уг тодӥськы. Может, кыӵе ке анекдот тодӥськоды? Азьвыл начальстводы сярысь. Ӧвӧл. Лопшо Педунь татын ӧвӧл. Татын вообще нокин ӧвӧл. Лопшо Педунез утчано трос калыко интыосысь, мыном кыӵе ке но фестивале. Айда кошким. Али ми вуим Ижкарысь паркъёслэн космонавтазы, но татчы вуим ни бере, дунъялом татысь сиёнэз. Эшъёс, ӟечбуресь, тӥляд вань-а слаш? Слаш. Слаш — это гранулированный сок. Вам слаш? 160 рублей. Ваш слаш. Это же не сок, это лёд. Это сок гранулированный. Молодёжь уже лёд называет так, да? Ходить по тонкому гранулированному соку. Мон сиысал сӥль, но туннэ кӧснунал, соин ик сиём табань. 50 рублей. По карте, по наличке. Карта? Озьы али мон шемъясько вӧйын табанез. Веразы, табань вӧйын шуса, но со вӧйтэк. Шемыз ӧвӧл. Табаньлык понна пуктӥсько куинь. Мон ке тодысал, маин ӵошатыны та пырдытэм йӧэз, мон верасал тӥледлы. Шемзэ тем более вераны уг тодӥськы, мар со. Кыӵе ке фруктъёс мыным вузазы йӧ. Нош оглом паркъёслэн космонавтазы туж шулдыр но туж майбыр. А, Лопшо, сюрид-а? Лопшо, мон тонэ тодмай, пот отысь. А Лопшо Педунез кызьыгес шедьтыны луоз, может, серемес мадёсъёсъя, анекдотъёсъя, тунсыко веранъёсъя? Ну, мон малпасько, сцена дорын ӧвӧл-а, мар-а, сцена котырын. Асьмеос понна. Озьыен, куазь но удалтэмын, мон малпасько, емышо, нянё, ческыт сиён-юонъёсын тырмыт луозы дыр асьмелэн коркаосмы. Мед вань ужъёс, кудъёсыз чакламын али кутскемын ини бусыосын, соос мед радъяськозы рос-прос, асьмеос сютэмесь медам улэ ведь. Асьмеос утьыны быгатӥськом удмуртлыкмес но, сям-йылолъёсмес но. Ми утчаськом Лопшо Педунез, адӟимды ӧвӧл-а сое татысь? Туннэ али ӧй адӟы на. Кӧня ке улыса адӟо. Оло мон луо. Лапшо Педунь? Да. Там? Нет, там точно нет его. А он где-то здесь должен быть, Лапшо Педунь. Может быть, это вы в гриме? Не узнаю вас в гриме. Кугӟай. Тодмо анекдотын кадь ик. Не снимай, не снимай. Частный детектив Бикуз Александров. Утчаськом Лопшо Педунез, татысь ӧд адӟе сое? Ӧй адӟы. Тӥляд туж тунсыко мыйыкты. Ну, умой, а. Тани мынам фотороботэз вань. А, точно, вань мыйыкез. Но, вань ведь. А тӥ туж нуллӥды-а куке но? Ӧй нуллы. Значит, тӥ Лопшо Педунь ӧвӧл? Ӧвӧл. Эк-эк-эк, монэ ведь тазьы детективъёслэн пичи кенешысьтызы уллялозы. Лопшо Педунез но ӧй шедьты шуыса. А та мар? Учконо ке солэн изьыезъя, туж тупа Минчое ветлӥсьёслэн изьызылы. Утчано сое Минчоысь. Пыриськом Иван доры, солэсь кылзыны серемес мадёсъёссэ. Вот тон кыӵе, Бобровая долина. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥляд вань-а тунсыко мадиськонъёсты? Бен. Тӥляд вань-а тунсыко сиён-юонъёсты? Бен. Нош тӥляд вань-а серемес серемпыросты? Бен. Айда возьмато, кытын туннэ пукод, чай юод. Чай гинэ юом-а? Та Иван туж кельше Лопшо Педуньлы. Оло, со ик вань со Лопшо Педунь но татын ватскыса улэ. Татын милям мунчо ась. Турынъёс тани кыллё. А тӥ мар татын, теннис шудӥськоды-а, мар-а? Та дыр тынад кузёедлэн, тон соин сиятӥськод сое. Инмар гинэ озьы быгатэ парез кутыны но васькытыны. Ну, может, кыӵе ке тунсыко учыръёсыд вань, серемес мадёнъёсыд? Серемес мадёнъёсы? Одӥг пол дорам вуиз адями, юаз: «А малы пе тон мынэ чередтӥськод?» Мон солы верай: «Шунскыны». Одӥг, кык, куинь. Ӧвӧл пыроно тӥни. Сое пӧсь вуэ понкод. И адями отчы может пырыны и пукыны но со вуын. Тюрьмаын кадь. Ну, Иван, чаед тынад ческыт, мунчоед тынад пӧсь, но серем пырыосыд Лопшо Педунь дорозь уггес сузё. Жаль, конечно. Но тау бадӟым, тон монэ мунчое пыртӥд шуыса. А, гожтӥськод-а? Озьыен, лэсьтом али Бобровая долиналы дунъет. Чеберлык понна пуктӥсько мон вить, чылкытлык понна пуктӥсько мон соослы озьы ик вить, мунчо пӧсьлык вить, нош серемлык понна пуктӥсько кык, малы ке шуоно уггес тырмы татын серемес мадёсъёс, историос. Но озьы ик кык дунъет пуктӥсько аслам ужелы, малы ке шуоно ӧй шедьты мон Лопшо Педунез. Гожтӥсько вазиськон детективъёслэн пичи кенешазы, монэ ужысь мед мозмытозы шуыса. Малы ке шуоно мон Лопшо Педунез гинэ но шедьтыны ӧй быгаты. Кызьы шуо калыкын, кин утча, со куддыръя уг шедьты. Может быть, это вы в гриме? Озьы Бикуз Александров валаз, Лопшо Педунь котькуд удмурт маскарчи пушкын вань шуыса. Пыриськы удмурт стендап ӝытъёсы, со ортче котькуд толэзе Ижкарын, гожтӥськы ВКонтакте огинамы. Но ӟеч лу! Алло? Кинэ шедьтоно? Айда, кошким.